Tere, ma olen Mihkel-Eer Krebane, õpin masinehitust ja nüüdseks juba neljanda kursuse tudeng. Ja mina käisin oma Erasmusega Tšehhis, Brno linnas. Ma teadsin seda juba kohe algusest, kui ma ülikooli tulin, et ma tahan tudengielu teel rinnal nautida ja otsisingi võimalust siis võib-olla kuhu Erasmusele minna ja paar sõpra olid juba Brnos samas ülikoolis käinud, siis võtsin, et lähen vaatan ka ära, kuidas see saab. Minu jaoks see algus, see esimese sammu tegemine oli kõige raskem. Et selle avalduse täitmine, et lihtsalt see ratas veerema saada. Peale seda juba tuli kõik jooksvalt ja ladusalt ja üks, et vabastasin, et olengi juba Tšehhis. Ma arvan, kõige parem nõuanne on see, et kuna sa lähed kohta, kus keegi sind ilmselt ei tunne, siis sa saad olla sina ise ja paar sammu veel ekstra peale, et sa ei pea kartma natukene kõvemini rääkimist, natuke kõvem või paremaid nalju, reisi ringi, loo uusi tutvusi ja õppida juba hiljem ka. Minu jaoks jäi Erasmuse toetusest puudu, sest ma reisisin nii palju. Eks ma pidin vanematelt natuke abi küsima. Aga kui sa tahad seal kohalikus linnas rahulikult ära elada, siis sellest ilmselt piisab. Ma arvan, minu jaoks kõige lahedam lugu on see, et ma oma Erasmuse teisel päeval kohtusin kahe Sloveeniga. Siis me kõik need poolteist kuud, mis ma Erasmusel sain olla, olime igapäev koos, tegime vahvaid asju. Ja nüüd siis kaks aastat hiljem peale Erasmust, kui ma uuesti sattusin Tšehhi ja ka Sloveenias, siis ma võtsin ühendust nendega ja kohe olid nad nõus lahkesti seal mind võõrustama ja linna näitama ja hoolt kandma siis minu eest. Ma soovitaks teistele Erasmust, et siis sa saad ise ennast paremini tundma õppida. Sa saad teada, milline sa võib-olla võõras olukorras oled, kus siis ennast parandada ja kuidas julgemaks muutuda, et see on nagu täiesti külma vette hüppamine. Kui sa piisavalt seda teed, siis ta lõpuks see vesi ei ole enam nii külm, et lõpuks see Erasmus oli täitsa tore seal täiesti võõraste inimestega tutvuda ja sõbraks saada.